27 сентябрда Рабиғыл әуәл айы башланды. Бұл ай мұсылман дүнияғы үшін немәхімінен әхәмиетлі. Ошы осылда ниндей ғамәлдер қылу фарыз. Ошы қақта студиябыд қонағымен ентікләп сөйләшергә исәп тұтабыд. Башқұрт тілінде сыққан «Әссәләм» газетаһы мөхәррире Зөлфия Ханнанованы сәлемләйбет. Хәйрле иртә, Зөлфия Миңлебайқызы. Һаумыһығыҙ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Һаумыһығыҙ. Мұсылман дүнияһы өсөн Рабиғыл әуәл айы беҙҙең Мәүлид байрамы менән башланды. 27 сентябрда Башҡортостан дәүләт концерт залында ҙур матур сарала үтте. Бына ошо хаҡта интекләберәк. Әлхәмдүлилләһ, беҙ ошо изге айҙы, пәйғәмбәребеҙ яҡты донъяға килгән Рабиғыл әүәл айын беренсе көнөндә үк Мәүлид байрамы үткәреп, бөтә республика масштабында уҙғарып ебәрҙек, әлхәмдүлилләһ. Был байрамды беҙ Үҙәк диния назараты һәм Дағыстан милли мәҙәни үҙәге менән берлектә үткәрҙек. Шул тиклем ҙур сара булды. Халыҡ шығырым тулы булды Башҡортостан концерт залында. Аҫтҡы ҡатта ла, балкондарҙа ла халыҡ шығырым тулы булды. Халыҡ Башҡортостандың райондарынан, ҡалаларынан да килде. Хатта был сараға йыраҡ тип торманылар, әлхәмдүлилләһ, шөкөр. Һәм шундай күңел күтәренкелеге менән моғайын шундай саралар Башҡортостандың барса райондарында, ҡалаларында ла хәҙер дауам итер тип уйлайбыҙ. Сөнки был ныҡ изге ай һәм унда уны хөрмәтләһәк, Аллаһ Тәғәлә үҙебеҙҙе хөрмәтләр. Мәүлид байрамы ғалимдар, ислам ғалимдары сығышы менән, мөнәжәттәр әйтеү менән үрелеп алған. Ошо хаҡта тулыраҡ һөйләгеҙ әле. Был байрамда беҙҙең Үҙәк диния назараты мөфтөйө Тәлғәт Тажетдиндың ярҙамсыһы Мөхәммәт Миниғәлиев тәбрикләне һәм Дағыстандан бик күренекле дин ғалиме Әхмәт Хаджи Абдурашидов килгәйне. Ул бик йөкмәткеле сығыш менән тәбрикләне һәм дә үҙебеҙҙең дин әһелдәре, бына Тулҡын хәҙрәт Кәримбирдиев сығыш яһаны, философия фәндәре кандидаты Гүзәл Булатова Вилданова сығышы булды. Һәм иң беҙҙең өсөн ҡәҙерле сығыш, ул инде беҙҙең һөйөклө пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи вәссәләм 42-нсе быуын нәҫеле профессор Шейх Абдуразаҡ Ас-Саидиның сығышы булғандыр. Беҙ ошо мәжлестә уның доғаһына ирештек, әлхәмдүлилләһ. Рабиғыл әүәл айы нимәһенә үҙенсәлекле әйтә башлағайнығыҙ, интекләберәк һөйләһәгеҙ, мосолмандар өсөн ни өсөн тап ошо ай изге? Эйе, беҙҙең мосолмандарҙың бер нисә изге айҙар бар тигән, изге айҙар, изге көндәр. Ләкин был айҙы беҙҙең ата-бабаларыбыҙ элек-электән яратып көтөп алған, сөнки алдан әйтеүемсә инде беҙҙең һөйөклө пәйғәмбәребеҙҙе донъяға тыуҙырған ай бит инде ул. Һәм элек-электән ошо айҙы бына беҙҙең элекке көслө диндарҙарыбыҙ, шейхтарыбыҙҙың нәҫелдәре һөйләүе буйынса, мәҫәлән, Ғабдулла Саидиның бүләсәре Дилара Саиди апайҙың һөйләүе буйынса, бына беҙҙең өйгә тейинде бөтә Башҡортостандың төрлө райондарынан хәҙрәттәр йыйыла торғайны ти. Шунан һуң инде мәүлид үткәрәләр күмәкләп. Өй нурға тула ти. Түбә таҡта һелкенеп тора. Мәрхәбә, я мәрхәбә тип мәүлид әйтәләр ти. Бөтәһенең дә йөҙҙәре яҡты ти. Бөтәһе лә шул тиклем ти. Бына рухланып инде таралышалар шул мәжлестән ти. Бына ни өсөн беҙ яратырға тейешбеҙ пәйғәмбәребеҙҙе? Сөнки пәйғәмбәребеҙҙе Аллаһу Тәғәлә ярата. Аллаһу Тәғәлә ярата. Аллаһу Тәғәләнең яратҡан пәйғәмбәрен беҙ ҙә яратабыҙ. Бына беҙ бит инде Мөжәүир хәҙрәтте, Зайнулла Расулевты, Ғабдулла Саиди, беҙ үҙебеҙҙең ошондай изгеләребеҙҙе бер ҡасан насар һүҙ менән телгә алмайбыҙ. Беҙ уны яратабыҙ. Ни өсөн яратабыҙ? Сөнки улар пәйғәмбәребеҙҙе яратҡан. Пәйғәмбәребеҙҙе яратҡан кешене Аллаһу Тәғәлә ярата. Аллаһ Тәғәлә әгәр ҙә кемделер ярата икән, ул тәүҙә үҙенең фәрештәләренә күккә әйтә: ошо минең бәндәмде яратығыҙ ти. Шуның күктән ул һөйөү халыҡҡа күсерелә. Халыҡ та ул кешене изге затты ярата башлай. Зөлфия Миңлебайҡыҙы, башҡорт телендә сыҡҡан «Әссәләм» газетының һеҙ мөхәррире. Бына бөгөнгө көндә газет нисек эшләй һәм ниндәй материалдар менән уҡыусыларығыҙҙы ҡыуандыраһығыҙ? Беҙҙең гәзитебеҙ 3-нче йыл сығып килә, әлхәмдүлилләһ. Гәзитебеҙ 8 битлек ине элек, хәҙер 12 битлек. Материалдар унда бик бай, унда дин дәрестәре рубрикаһы бар, йәткәр рубрикаһы бар. Унда беҙ һәр районда беҙҙең ниндәй көслө диндарҙарыбыҙ булған, элек беҙҙең бик күп шәйехтарыбыҙ булған, ишандарыбыҙ булған, бик уҡымышлы ғалимдарыбыҙ булған, хәҙрәттәребеҙ булған көслө-көслө. Беҙ шуларҙың туғандарын табып,
улар тураһында белешеп материалдар бирә барабыз һәр номер һайын. Һәм дә инде тәрбияви материалдар, төрле замандаштарыбыз тураһында материалдар, һәм ашу муында, ислам медицинаһы, гомумән ниндәй генә материалды алма, уның эсенә иман орлыктары яшерелгән. Мына хатта спорт темаһына ла башҡорт батырҙары бил бирмәй дигән мәҡәләләр ҙә бар. Бына аҙаҡҡы биттә мин күрәм, ниндәйҙер ҡыҙыҡлы, ҡайһы бер ҙә ябай ғына һорауҙар булһа ла, шул һорауҙарға яуап биргәнһегеҙ. Мәҫәлән, намаҙ ваҡытында сөскөрһәң, нимә эшләргә тип һораған бер уҡыусы күңелдән телде ҡалдырмай ғына «Әлхәмдүлилләһи» тип әйтергә кәрәк тип кенә яуап биргәнһегеҙ. Һәм бына ошондай бик фәһемле лә, ҡыҙыҡлы ла гәзит өҫтөндә эшләйһегеҙ. Айына бер тапҡыр сығамы? Был гәзит айына бер тапҡыр сыға. Бының рус телендә сыҡҡаны ла бар был гәзиттең, уны инде айына 2 тапҡыр сыға. Һәм ҡайҙа табырға уны? Был гәзиткә почта аша ла яҙылырға мөмкин. Шул уҡ ваҡытта беҙ инде үҙебеҙҙә урындарға апарып биткерәбеҙ, мәсеттәр аша таратабыҙ, йәки ҡайһы бер беҙҙең менән бәйләнешкә ингән кешеләр менән таратыусылар аша таратабыҙ инде. Ул саҡта тиҙерәк барып итә гәзит. Һәм шуның өсөн теге бына телефон беҙҙең яҙыла торған телефондар таратабыҙ инде, кем аша яҙылырға мөмкин. Һәм шул уҡ ваҡытта почта аша ла яҙылырға мөмкин. Ул каталогка индерелгән. Зөлфиә Миңлебай ҡыҙы әлеге ваҡытта беҙгә ниндәйҙер һынауҙарҙы төшкән осорҙа тамашасыларыбыҙға ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Ниндәй генә осраҡтар булған хәлдә лә Аллаһ Тәғәләгә ышаныуҙан, уның ҡөҙрәтенә ышаныуҙан туҡтарға ярамай. Бөгөнгө көндә бигерәк тә беҙ бик ныҡ доғала булырға тейешбеҙ. Бигерәк тә бына иртәнге намаҙҙан алда, төнгө намаҙҙар тиҙәр инде. Берәй сәғәт алда тороп, Аллаһ Тәғәләгә ялбарып, ҡорбандар салдырып, күмәкләп доғалар уҡып, зикерҙәр әйтеп, беҙ үҙебеҙҙең хәлдән килгәнсе үҙ өлөшөбөҙҙө индерергә тейешбеҙ. Һәм ошо изге айҙа, Мәүлид айында, беҙ күберәк салауаттар әйтергә тейешбеҙ пәйғәмбәребеҙгә. Күберәк Ҡөрьән уҡырға тейешбеҙ, дуға ҡылырға тейешбеҙ. Ҡиәмәт көнөндә беҙҙең шәфәғәтсебеҙ булһа ярар ине пәйғәмбәребеҙ тип. Һәм ыңғай матур ғәмәлдәр эшләргә тейешбеҙ, тырышырға тейешбеҙ үҙебеҙҙең әхлағыбыҙҙы беҙҙең пәйғәмбәребеҙҙең әхлағына яраҡлаштырырға. Сөнки донъяла иң матур әхлаҡлы кеше беҙҙең пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләм булған. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Башҡорт телендә сыҡҡан «Әсәләм» гәзите мөхәррире, шағирә Зөлфиә Ханнанова булды был иртәлә беҙҙең менән. Һеҙгә яҡшы көндәр теләп хушлашабыҙ.